Hostia, amigos, mirad que nos mandan los amigos de Parkside, para que probemos demos nuestras impresiones referente a esta pequeña central de soldadura. La verdad que es muy completa, veréis cómo viene. Muy completa, con lo que es la estación. Aquí viene con sus dos tipos de estaño de diferentes medidas, donde vamos a colocar también el soldador para limpiar las puntas. En fin, es una auténtica pasada. Vamos a mirarlo encendido, vais a ver qué pasada. Podemos elegir la temperatura, tipo de punta, etcétera. La verdad que viene súper completo para soldar los peles, para cualquier tontería de esta que tenemos en el cuarto de radio. Cuando nos hace falta, con esto vamos a salir sin tener que comprarnos algo muy profesional. Os dejo la descripción del vídeo el enlace, porque la verdad que es una auténtica pasada. Lo recomiendo para que lo tengáis en vuestro cuarto radio. A ver, no es una estación profesional, pero creedme, para lo que nosotros los radioaficionados necesitamos, nos sobra con esta pedazo de máquina.